Xam lab qhov video no kuv yuav los qhia txog hais tias thaum lub sij hawm peb yuav xa mas Facebook account los yog tias ib tug los hav Facebook na yom, peb tsim nyog yuav tsum tau siv npawb xov tooj mas zoo dua mas los yog hais tias peb yuav tsum siv email teeb. Qhov twg yog qhov zoo tshaj, laj vaj xov tooj thiab email? Yam thib ib yog koj xuas npawb xov tooj teeb Facebook na yom. Yog koj xuas xov tooj teeb Facebook account, nws yeej ok rau koj thiab nws yooj yim dua ka than has. Tsis tag li ntawd na yom, koj yuav teeb tau npam npe la luaj lew dua, koj tsis toob kas dab tsi. Lub sij hawm koj teeb pab ces lawv xa la has tuaj rau koj pab no ces koj yuav tau siv than thi. Tiam sis qhov xiam mas nws yog hais tias thaum lub sij hawm uas koj tsis nco qab koj tus npawb xov tooj los yog hais tias koj tus npawb xov tooj nws aj txawb yuav piam los tej ntawd na yom, ces nws ua rau koj yuav xiam koj tus Facebook ntawd mus. Tej thaum koj tus Facebook ntawd yog tias nws tsis tseem ceeb rau koj ces nws yeej ok. Tab sis xws mus hais tias yog nws tseem ceeb rau koj ne na yom, es txhua tsav txhua yam nyob rau hauv tus account los yog tias tus lab has Facebook ntawd na nws hais tag nws pawv tag na, ces thaum ntawd nws yuav ua rau peb mob hlwb heev. Tom qab ntawd na yom, peb yuav tsum tau mus yuav dua tus npawb xov tooj tshiab coj los teeb dua na na, ces nws ua rau peb muaj tus lab has Facebook tsis khoom thij los yog tias tsis nej no na yom. Qhov no nws yog qhov xiam ntawm kev siv npawb xov tooj yom teeb Facebook na yom. Peb los saib qhov thib ob tias xws mus hais tias yog peb siv email na. Kev siv email coj los teeb Facebook ntawd nws yuav nej no dua, rau qhov lub sij hawm thaum peb hnov qab password tej ntawd no los nws xam maj xa link mus tom peb tus email, peb mus qheb thiab lawv xa ib tug la has tshiab rau peb, ces peb rov qab los nkag peb tus Facebook tau. Qhov thib ob tuaj na yom, yog xws mus hais tias peb lub xov tooj ntawd piam lawm peb mus nkag rau lwm tus no los nws yuav poj phais rau peb dua. Ces qhov no nws yog qhov zoo rau lub sij hawm uas peb siv email coj los teeb. Yog li ntawd tsis hais kev uas koj yuav siv npawb xov tooj coj los ua Facebook los tau, siv email los tau, tiam sis yog tias koj xav ua lag luam tiag tiag kuv neb nam hais tias kom koj phaj nyam siv email thiab koj phaj nyam khaws tus email ntawd cia zoo zoo na yom. Es thaum twg yog tias koj tus Facebook muaj teeb meem dab tsi no los qhov ntawd nws thiaj li yog ib txoj kev uas nws yuav daws tau npam yooj yim pub rau koj thiab no na. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum na clip no nws yuav ua rau nej nkag siab tob zog qub tuaj hais tias lub sij hawm nej yuav teeb tus Facebook account na, nej tsim nyog yuav tsum tau siv npawb xov tooj mas los yog tias nej tsim nyog yuav tsum tau siv email. Qhov no nyob ntawm nej tus kheej seb nej xav dua qhov twg ces siv qhov ntawd, rau qhov kuv yeej xa lus los rau peb sawv daws tau muaj ua ke tag lawm yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, yog tias koj muaj teeb meem dab tsi na, koj xav nug txog kev teeb email los yog tias kev teeb Facebook, thov caw koj pab comment hauv qab no kuv mam li teb nej sawv daws na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua, bye.